Surat embun. Dulu, aku pernah berkirim surat padamu dalam kertas penuh embun. Kulayangkan seiring angin menderu. Kupikir dia sampai ke alamatmu. Walau saat itu matahari belum pun bercahaya dan bulan pun sangkut di daun kamboja. Kupikir dia sampai padamu, atau setidaknya aku belajar percaya ia sampai padamu. Surat itu basah, basah oleh embun yang terkumpul di tepi sungai. Tintanya mungkin agak memudar, tapi sudah lama kita tahu kau bisa membaca walau tanpa sinar. Sehingga harusnya kini kau paham setiap kabar bahwa di balik tirai jendelaku, aku masih melukis apa yang dulu kau percayakan padaku. Aku telah mengirimkanmu surat itu tanpa namaku, tanpa alamatku. Bukankah kau selalu mengenaliku bukan dari apa yang dikenal orang tentangku? Surat itu harusnya sampai padamu sebelum embun mengering di tiap rumput dan daun. Harusnya sudah kau baca surat itu. Bahkan sebelum semua orang bisa melihat dari cahaya lukamu.